oleme täna tulnud Tallinna sünagoogi, mis on rajatud 2007. Aastal. Esimese uue sünagoogina pärast teist maailmasõda Baltimaades. Sünagoogide lugu on Eestis küll palju vanem. Siin Tallinnas Maakri tänaval asus sünagoog aastatel 1885 kuni 1944. Täna on minu vestluskaaslaseks rabi assistent Iljaš Morgun. Ja kuna me oleme sünagoogis, siis oleks kohe esimene küsimus, mis on sünagoog ja mis on sellel iseloomulik? Ja, sünagoog on juudi elu keskpaik kui keskpunkt, kus inimesed tulevad kokku. Heebrea keeles sünagoogi nimetatakse Beit Knessetiks, ehk siis maja, kus inimesed tulevad kokku. Ja see ongi tegelikult selle hoone mõte, et see on juudi elu keskel ja kõik juudipühad, kõik üritused, kõik palvused, kõik, mis on sellise ja, tavalise juudi elu keskpunktiks, kõiki neid üritusi ja asju korraldatakse siin. Inimesed käivad siin õppimas, inimesed käivad siin oma sõpradega ja kogukonna liikmetega kohtumas ja muidugi ka palvetamas ja ka Jumala teenistusel pühade ajal. Et jah, sünagoog mängib väga olulist rolli sellises tavalises igapäevases juudi elus. Meie kultuurikeskkonnas on juudid tuntud just sügava usu poolest. Kas võib küsida, kas saab küsida, kes on üldse judaismi kui religiooni rajaja ja kes on tähtsamad isikud selles loos? Ma ütleksin, et sellel küsimusel on väga lihtne vastus. Judaismi rajaja on Jumal ise. Kuna juudi rahvas on saanud toorat Sinai mäel 3335 aastat tagasi ja otse Jumalat, et judaismi omapära, mis meie usu omapära seisneb selles, et kuigi võtme isikuks on Mooses, Moshe Rabbeinu, nagu me teda nimetame. Mooses, kes on meie õpetaja, Rabbeinu heebrea keeles on meie õpetaja, meie rabi, siis kuigi tema kaudu on Jumal annud kõike käskude detaile, mida ja kuidas peaks käituma ja et peaks tegema ja kõike neid nagu pensuse ja nüantse tema kaudu seletanud, siis ikkagi juudi rahvas, kui nad tulid Egiptuses maalt välja, siis kogu juudi rahvast 600 000 inimest meessoost, seal olid ka lapsed ja naised, ja siis kokku umbes 2 miljonit inimesi seisid seal Sinai mäel ja võtsid toore vastu. Et siis ongi judaismi raja on Jumal ise ja annud siis judaismi põhimõtteid ja toorad, mis on heebrea keeles õpetus, on annud kogu juudi rahvale üle 3000 aasta tagasi. Iga sünagoogi keskel on pühalaegas. Pühalaegas või siis püha kapp on koht, kus asuvad konkreetse antud kogukonna toora rullid. Ja siis seda kappi kasutatakse toora rullide hoiustamiseks. Meie sünagoogis on pühalaegas omapärane, see on kaunistatud 12. Jakobi poja Israeli hõimu sümbolitega. Igal hõimul oli siis oma eriline omapärane sümbol ja siin on ka heebrea keeles kirjutatud nende nimed. Siin üleval klaasist on tehtud selline raam, mille peal on 10 käsku heebrea keeles. 10 käsku, mida juudi rahvas sai Sinai mäel Jumala käest, need on kõik siin loetatud. Ja sel üleval, selle sildi peal on kirjutatud heebrea keeles Avinu Malkeinu Ptah Shereisha Maimonit Filateinu. Isand meie kuningas ava taevase väravad meie palve jaoks. Siin püha kapi sees asuvad meie kogukonna toora rullid.
mida siis võetakse sellest kapist välja vähemalt kolm korda nädalas sabati päeval Jumala teenistuse käigus ja siis veel kaks korda, üks kord esmaspäeval, hommikupalvuse ajal ja neljapäeval. Kuna Mooses Moshe Rabbeinu käskis, et toorat peab lugema kolm korda nädalas ja kahe toora lugemise vahel ei tohi olla rohkem kui kolm päeva. Ei tohi mööduda rohkem kui kolm päeva järgmise toora lugemiseni. Siis selles püha kapis asuvad meie toora rullid. Mõned on sellised, mida me kasutame siis regulaarselt aasta jooksul, mida tohib kasutada, mis on kosher rullid, mis sobivad kasutamiseks. Ja mõned on sellised, mis on muutnud hästi vanaks, kuna toorat kirjutatakse pergamendi peal, siis ajaga see lihtsalt kulub ära. Seda kirjutatakse tindiga pergamendi peal. Ja siis kui toora rull jääb liiga vanaks, siis kohati juhtub see, et osad tähtedes kukuvad ära või siis see pergament rebib ja siis seda antud juhul ei tohi enam kasutada. Need konkreetselt kaks toora rulli on kehtivad, need tohib kasutada, aga meil on rohkem mõned toora rullid, mis selles kapis asuvad, on üle 200 aastased. Konkreetne toora rull on hästi vana. Kui ma eksi, see on umbes 150 aastat vana, kui mitte rohkem. Ja seda tõid juudid, kes kolisid siia Eestisse Valgevenest. Kui toora rulli võetakse pühalaegast pühakapist välja, pannakse selle bima laua peale, siis avatakse. Tooral on olemas ka oma selline riie või selline nagu mantel, nagu seda heebrea keeles nimetatakse, mis kaitseb ja katab toorat, sest ta ei tohi olla ilma mantlita. Ja siis see toora rull ise on selline ja siis selle pergamendi peal on kirjutatud viis Moosese raamatut. Kõik viis Moosese raamatut on asuvad siin selles rullis. Ning toorat, siis need viit Mooses raamatud jagatakse 54 peatükiks, mida loetakse siis üks peatükk või kaks peatükki loetakse aasta jooksul. Et siis ühe aasta jooksul, täpselt ühe aasta jooksul lõpetakse toora lugemist esimesest peatükist viimase peatükini. Toora on üks osa pühakirjast, aga mis on Tanakh? See on siis Tanakh 24 pühakirja raamatud. Tanakh on abbreviatuur heebrea keeles Tora, Neviim ja Ktuvim, ehk siis Tora, viis Mooses raamatud, prohvetid ja kirjutused. Ja siis selle ühe raamatu hulka tegelikult kuuluvad kokku kõik need 24 raamatud. Ja siin on heebreakeelne tekst koos tõlkega. Me istume siin väga suure ja võimsa raamatu riiuli ees, kus raamatu selgadelt võib lugeda, et siin on talmudi köited. Et mis on talmud? Minu kätes on talmudi raamat. Talmud on siis kommentaar Mishnale. Mishna oli esimene kirjalik versioon suulisest toorast. Ja Talmudi keskel on Mishna, mis hästi lühidalt ja hästi kompaktselt seletab teatud juudiseaduse aspekte. See konkreetne köide, mis minu kättes on, on Traktat Shabbat, mis räägibki
sabati või siis hingamispäeva seadustest ja nüanssidest, kuidas neid seadusi peab täitma. Ja Talmudi leht on üles ehitatud selliselt, et keskel on Mishna tekst, siis on Gemara, mis on hiljemate põlvkondade kommentaarid, sisuliselt on Gemara stenogramm või siis ja transkript selles, mida rabid ütlesid, kui nad Mishnat ješivades, erinevates ješivades Babylonis õppisid oma õppelastega. Ja siin külgede peal on hiljemased põlvkondade kommentaarid sellele, mida Talmud ütleb. Tavaliselt on Mishna koostatud heebrea keeles, sest seda on koostatud umbes 2000 aastat tagasi Israelimaal ja Gemara, siis kommentaar Mishnale on koostatud araamia keeles, kuna seda on juba koostatud umbes 200 või 300 aastat hiljem Babylonis. Ja sealt, kui rabid õppisid ješivades oma õppilastega, siis nende tavaliselt igapäevaseks keeleks oli juba araamia keel ja mitte heebrea keel, kuigi nad kõik oskasid heebrea keelt. Ja siin külgede peal on siis kommentaarid, kaks peamist kommentaari, kommentaatorid Rashi ja Tosafot. Tosafot on Rashi lapselapsed ja kõik nad elasid Prantsusmaal 11. sajandil. Ehk siis palju hilmates põlvkondades on need kommentaarid siia ilmunud ja siin väikese tekstiga on jällegi hiljasemate põlvkondade ajal ilmunud kommentaarid ja kohati on siin ka katsed Talmudi diskussioonist õppida või siis tekitada seadust, juudiseadust, et teha järeldusi juudiseaduse kohta. Ja vastusest on läbi käinud juba mitmed terminid, et mis on tfilliin, mis on mesusa? Tfilliin on siis kaks sellist karbekest rihmadega, mida kinnitakse käele ja silmade vahel. Käel peab olema siin piitsepsi peal südame vastas, sest Toora ütleb meile, et need on sõnad, mis on tegelikult selle tfilliini sees pergamendi peal kirjutatud palvetuse Shma Israel, kuula Israel palvetuse sõnad, mida sa pead siis kirjutama oma südamele ja kinnitama oma silmade vahele. Seega kaks karbikest. Iga ühe sees on pergament. Selle käe oma sees on üks pergament, kuhu kõik, seal on tegelikult neli lõiku sellest palvusest kirjutatud ühe pergamendi peale ja pandud siia sisse. Ja see on pea tfilin, mida kinnitakse silmade vahel. Siin on neli pergamenti, mida pannakse siia sisse. Ja ma kohe näitan teile, ma ei saa selle karbi täiesti lahti teha, eks ole, siis muidu ei saaks enam seda tfilini kasutada. Aga ma näitan teile, milline seal välja näeb. Ja tegelikult see on kõik, mida Toora ütleb meile tfilliini kohta. Et need on sõnad, mida sa pead kirjutama oma südamele ja kinnitama silmade vahele. Kuidas seda täpselt teha, me ei tea. Kuhu täpselt peab kinnitama, me ka ei tea. See on hästi hägune keel, mida püha kiri siis kasutab. Aga meile abiks tuleb suuline traditsioon Mooseselt, mis ütleb meile, et need karbid peavad olema kandilised, musta värvi rihmadega ja sellised nad tegelikult on. Igal tfilliinil on siis plasmasis selline karb tehtud, mis kaitseb seda tfilliini, aga tfilliin ise on tehtud loomanahast. Kuigi võib tunduda, et see on tehtud plasmasist, siis tegelikult see on jällegi nagu ka Toora rull, see on täielikult nii rihmad kui karp ise on tehtud
tavalises lehma nahast ja töötatud spetsiaalse viisil, et saavutada selline kuju. Ja siis spetsiaalse musta värviga värvitud, et ta peab olema täpselt sama kuju ja need nurgad peavad olema hästi teravad, et kui filin sai kukkus kogemata või sai löögi seina vastu või midagi, siis peab alati vaatama, et need nurgad säiliksid, oleksid endiselt terved ja teravad, et see on hästi oluline selleks, et seda saaks kasutada. Siis antud konkreetne filin on käi oma ja sellises rihmaga kinnitatakse see käele siia kohale, ma ei hakka seda praegu panema, aga tavaliselt siis siia kinnitatakse, et see oleks, et see vaataks otse südamale ja siis rihmaga juba kinnitakse käele. Erinevates juudi kogukonnades on tekinud erinevad kombed, kuidas seda rihma kinnitatakse. See on hästi palju sümboolikat, aga tähtis on see, et see rihm ja see kuju, kuidas seda rihma hakatakse kinnitama, moodustaks kolm tähte heebrea alfabeetist Shin, Dalet, Yud. Ehk siis täht Sha, D ja I. Shin, Dalet, Yud, Shaddai on üks Jumala nimedest. Jumalal on juudi traditsiooni järgi seitse nime. See on üks nendest Shaddai, mida te tegelikult näete siin ka Misusa peal. See on ka täht Shin on joonistatud ja ka tfilini peal. Sa pead tfilini peal on ka täht Shin, eks ole. Siis siin moodustatakse tähte Daled, D. Ja siis, kui hakatakse selle rihma käe peale kinnitama, siis üheks kombeks on ka teha siin sellist kolm pööret, et moodustada täht Shin ja siis tehakse siin seitse pööret ja siis siia käele kinnitakse selle rihma sellise kuules, et moodustada täht Daled ja siis ongi Shin Daled Yud. Tuleb Jumala nimi kokku, et siin on hästi palju sümboolikat, hästi palju sellist esoteerikat, miks seda peab niimoodi tegema, aga tavaliselt siis nii me teeme. See on siis peatfilin, nagu ma ütlesin, siis selle peatfilini sees on neli pergamenti. See palvus, mida kirjutatakse pergamentil, on üks ja sama siin ja siin, aga lihtsalt siin on üks pergament ja siin on neli. Ja siit on näha, et siin on niimoodi tehtud neli sellist osa. Iga osa sees, iga sellise kambri sees istub oma pergament. See on siis tfilin. Ja mis osa on samamoodi, siis selline karp, mida kinnitakse uksele paremat kätt. Ja siis iga kord, kui inimene läheb ruumi sisse, Misusa on siin paremat kätt tema vastas. Kombeks on puudutada seda ja suudelda selleks, et mäletada, et see kodu on Jumala poolt kaitstud ja teises küljest mäletada, et Jumal on igal pool. Mitte on tülaval, mitte on tal, vaid igal pool ka meie kodus ja ta kaitseb meid ja kaitseb meie kodu. Me oleme sünagoogis ja sünagoogis on mitmesuguseid ametimehi ja kõige olulisem ilmselt on nendest rabi. Kes on rabi? Rabi tuleb heebreakeelsest sõnast õpetaja. Ehk siis rabi peamiseks ülesandeks on õpetamine. Kuigi tänapäeval ta täidab väga erinevaid rolle, aga ajalooliselt on rabi olnud õpetajad. Tänapäeval rabi vastutab kõikide juudi elu ja usulise juudi eluga seotud aspektide eest. Ehk siis rabi on tänapäeval ka see, kes sätib seadust,
kelle juurde tulevad inimesed küsivad, mida ma peaksin ühes või teises olukorras tegema ja kus ma peaksin täpselt käituma. Kui inimesed tahavad teada, mida Jumal selle ühe või teise asja kohta arvab või mõtleb, siis nad samamoodi tulevad rabi juurde ja küsivad tema käest ja siis tema lähtuvalt selles, mis on toorast sätitud ja mida juudi seadus ütleb, ta juba seletab neile, kuidas nad peaksid ühes või teises olukorras käituma. Jah, et siis tänapäeval on rabi, ta ei ole ainult õpetaja, vaid ta on sisuliselt on ta see, kes on kogukonna juht, kes juhib inimesi, kes seletab neile, kuidas nad peaksid käituma, kuidas nad peaksid oma elu vastavalt juudi seadusele elama, aga kindlasti on ta ka selline mentor, kes aitab, kes kuulab välja, kui inimestel on probleeme, kui inimesed kurdavad, et midagi on nende elus valesti või tekivad sellised keerulised ajad, siis nad alati saavad rabi juurde tulla ja siis saab neid toetada, neid aidata, kuidas iganes ta oskab seda teha. Et tänapäeval rabi on ka psühholoog, tänapäeval on rabi ka administratiivne isik, et tal on hästi palju rolli, mida ta peab täna täitma. Aga ta on siis juudi kogukonna võtma isik sellis mõttes. Kas rabi juhib ka sünagoogi jumalateenistusi? Jah, ja, see on üks tema rollidest. Kuigi jumalateenistus on ehitatud sellisel viisil, et seal on kogukonna saadik, Shliach Tzibur, heebrea keeles, keda valitakse siis kogukonna või siis palvetajate seast. Ja seal on teatud kriteeriumid, kes võib jumalateenistus juhtida. Kindlasti see peab olema inimene, kes oskab palvetada, kes oskab hästi heebrea keelt lugeda, kes saab heebrea keelsest tekstist aru. Ja samamoodi, kellel on meediv hääl, kes oskab laulda, ei pea intingimata, aga oleks hea, kui ta oskab seda teha. Et siis rabi intingimata ei pea olema see, kes juhib Jumala teenistus ja paljudes kogukondades ta ei teegi seda. Ta on teised rollid ja selleks on eraldi inimesed, kes juhivad teenistust. Aga väga paljudes kohtades, kus enne, nagu ka Eestis, kui teatud ajaks rabid ei olnud, peale teist maailmasõda ja siis 70 aasta jooksul peaaegu rabid ei olnud Eestis, siis see juudi elu katkes mõnes mõttes selline religiooniline, usuline juudi elu. Ja siis inimesed lihtsalt ei teadnud, kuidas palvetada. Ja kui siis rabi tuli siia, siis ta oli ainuke, kes oskas. Et siis tema peal oli siis ka see roll, et ta pidi olema kogukonna saadik. Jumala teenistuse ajal, aga nüüd on ka teisi inimesed, kes oskavad seda teha. Juudi nädalas on üks väga oluline päev, mida eesti keeles nimetatakse hingamispäevaks. Mm-hmm. On meie keeles tuntud ka sabatina. Mm-hmm. Mis on sabati ja mida sabati pühitsemise juures tuleks silmas pidada? Sabat on väga oluline ja väga omapärane päev juudi kalendris, nagu te ütlesite, jah, see on iga, toimub iga nädal ja see algab reede õhtul päikese loenguni, et siis kestab umbes, kui me võtame selle päeva vastu natuke enne päikese loengut, siis see kestab umbes 25 tundi. Ehk siis ööpäev, üks ööpäev on sabati päev, kingamispäev või siis püha päev. Ja seal on teatud omapärad eelkõige see, et me ei tee tavalist loomingulist tööd. Sabati päeval on keelatud 39 töö tegemine. Mis need 39 tööd on? Ongi sellised loomingulised tööd, kui me loome midagi. Mida me saame teha argipäeval. Näiteks ei tohi kirjutada, ei tohi elektrit kasutada, ei tohi sööki ette valmistada. Kõik need asjad, mis on seotud uute asjade loomisega, on keelatud. Ja kus me seda õpime? Me õpime seda Mishkanist, ehk siis kaasakantvast templist, mida juudid ehitasid, kui nad olid 40 aastat kõrbes peale Egiptusemalt väljatulekud. Ja seal oli 48 tüüpi tööd, mida nad kasutasid selleks, et luua templid kõrbes.
ja sealt juudi targad õpivad kõik need tööd, mis on keelatud sabatipäeval. Ehk siis sabatipäev on üks päev nädalas, millal, mis on hästi omapärane, mis on peamiselt pühendatud sellele, et me palvetame hästi palju, me õpime toorad hästi palju, me veedame seda aega koos oma perega, koos oma lastega. Et see on selline päev, üks päev nädalas, millal me ei tegele ärgipäeva asjadega, vaid tegeleme oma hingega, vaimsete asjadega. See on üks päev, mis on pühendatud Jumalale. Sünagoogi saali keskel on bima, selline omapärane laud, mille peal sabati Jumala teenistuse ajal loetakse toorad. Toora rulli pannakse selle laua peale ja loetakse seda. Ja siin tahtsin pöörata teie tähelepanu sellele, et meil on olemas spetsiaalne, koostatud spetsiaalne palve Eesti Vabariigi eest. Ja me palvetame, me ütleme seda palvust igal sabatipäeval ja juudi pühade ajal. Ehk siis vähemalt kord nädalas me palvetame Eesti Vabariigi eest nii heebrea kui ka eesti keeles. See on spetsiaalselt koostatud, kuna läbi aastate on tekkinud, vanast ajast on tekkinud selline juudi kogukondade tava palvetada riigi eest, kus juudid elavad. Ja seda teeme ka meie Eesti Vabariigi eest. Kui lugeda pühakirja, olgu siis heebrea keeles või olgu eesti keeles, et ühe osa pühakirjast moodustavad ka prohvetite raamatud. Et kes on prohvetid? Esimene prohvet oli Mooses, Moshe Rabbeinu, tema oli esimene prohvet. Prohvet on siis see inimene, kes suhtleb otse Jumalaga. Prohvetite puhul on olemas erinevad tased, vastavad nende võimudele suhelda Jumalaga. Moosest nimetatakse siis prohvetite prohvetiks, kuna tema suutis suhelda Jumalaga, millal ta tahtis. Kui ta tekis mingis küsimus või siis juudid tuled tema juurde ja küsisid, mida ma peaksin ühes või teises olukorras tegema, kuidas ma peaksin käituma, siis teatud olukordest ta ütles, et oodake, ma küsin otse Jumala käest ja siis ta vastab mulle. Et siis sellepärast, selle tõttu teda nimetatakse prohvetite prohvetiteks. Kõik ülejäänud prohvetid, kes on tulnud peale Moosest, olid natuke madalamal tasemel. Et siis tavaliselt, kui Jumal tahtis nendega suhelda, siis selleks olid teatud tingimused. Nad pidid kindlasti olema rõõmsad. Kui nad olid kurbmeelsed, siis Jumal ei suhelnud nendega. Ja kui ta suhtes nendega, siis nad ei saanud olla ärevelis, nad magasid. Ta suhtes nendega une ajal. Ja tegelikult see suhtlemine käis selliste metafooride kaudu. Ei siis kohati on väga keeruline nende prohvetite tekstist aru saada, mida tegelikult Jumal tahab öelda. Tavaliselt, kui Jumal suhtes Moosesega, siis on väga selge, väga arusaadav, mida ta tahtis talle öelda. Sest nagu ma ütlesin varem, meil on suuline traditsioon, mis nagu seletab lahti, mida tegelikult Jumal Moosesel ütles. Kõikide ülejäänud prohvetite puhul me kohati ei saa absoluutselt aru, mida ta mõtles. Ja selleks on olemas kommentaaride peal, mis üritavad seletada, mida siis seal selle all mõeldakse. Juudi rahval on olnud väga keerulisi perioode, olgu siis Paabeli või hilisemad tagakiusamised ja siis on just prohveti raamatutest leitud ka oma elule tuge ja tihti lugu prohvetid kõnelevad kellestki tulevast isikust, keda tänapäeval nimetatakse messiaks. Kes on messias? Messias või siis heebrea keeles Mashiach on kuninga Daavidi järeltulija. Ta peab olema Jehuda hõimust, samamoodi nagu kuningas Daavid. Ja siis tema, nagu meie prohvetid ütlevad, on tulevane juudi kuningas. Ja siis Mashiach, messias, on see, kes on spetsiaalse õliga märgistatud. Lemshoch, heebrea keeles, on õliga märgistama, kelle
kelle ülesandeks olles kuningas, olles juudi rahva kuningas, on koguda kõike juute igalt poolt diasporast Israeli maale tagasi ja see on üks tema ülesanne. Teine ülesanne on ehitada kolmas tempel, kolmas Jerusalema tempel ja tema kolmas ülesanne on olla juudi rahva õpetaja. Ja siis peale Moosest, peale kõike teisi rabisid, kes on läbi põlvkondade on juudi rahval olnud, sellised võtme isikud erinevates põlvkondades, siis tema peab olema see, kes hakkab juudi rahvale õpetama toorat ja avastama sellised saladusi, mis siiama on juudi peidetud õpetuse, siis kirjalikus tooras ja suulises traditsioonis. Ja selgitama need kohad, nagu me rääkisime ka prohvetites, et need, nende kirjutised on kohati, need on väga, nendest on väga keeruline aru saada, siis Messias, kuningas Mashiach, Messias on see, kes hakkab ka neid kohti seletama, mida nad tegelikult tähendavad. Me oleme sünagoogis, pühas hoones, püha kojas, kus kehtivad ka sisseastujatele erilised reeglid. Ja üks olulisemaid reeglid ilmselt on see, et kõikidel meestel peab sünagoogis olema pea kaetud. Ja. Miks on see nii ja mis on see peakate, mida tavaliselt kasutatakse? Seda peakatet nimetakse kipaks. Kipa ongi siis hebrea keeles peakate. Siis ka kuupol, seda saaks niimoodi ka tõlkida, et hoonetel on ka oma kippa olemas, kui on hoone kuupliga, siis kuupoliga, siis kippal, nagu näete ka minu peal on kippa, see on selline omapärane müts, mütsike, mida juudimehed kannavad eriti palvetamise ajal, on see kindlasti nõutud, aga usklikud juudimehed kannavad seda pidevalt. Isegi on sellised, kes magavad sellega öösel, mis võtavad selle maha ainult pesemise ajal, kui lähevad tussi, siis võetakse. Ja kus see tuleb? Tegelikult me näeme seda otse tooras, kus kommentaatorid ütlevad, et kui juudid oli Toriuses Egiptuses, siis mille poolest nad egiptlastest erinesid, nad säilitasid oma keelt, nad säilitasid oma juudi nimesid ja nad säilitasid oma riietustiili. Ja mille siis seisneb see omapärane riietustiil? See seisneb selles, et neil oli pea kaetud. Et siis see pea katmine on väga oluline sellise juudi riietamistiili osa ja tegelikult selle seotus seletus on väga lihtne, selle põhjus on väga lihtne, miks see peab olema nii, sest juudi mees peab alati teadma, et Jumal on temast kõrgemal. Et siis keegi on temast üleval. Kui ta ei katta oma pead, siis ta arvab, et tema on oma elu peremees. Tema on see, kes otsustab. Kui ta pea on kaetud, siis ta alati määratab, peab meeles, et keegi on seal üleval, kes juhib tema elu. See on väga lihtne selline seletus, baas seletus võib-olla sellele. Ja kas kipa ja näiteks ingliskeelsest keeleruumist tuntud mõiste jarmulke on üks ja see sama? Tegelikult jarmulka tuleb iidiši keelest. Et siis need juudid, kes elasid Ida-Euroopas, nad kasutasid sellest mõistet nagu jarmulka, ja mis tuleb omakorda araame keelest ja tähendab jareimalka, kaks sõna. Mis tõlkides eesti keelde tähendab kartma kuningad, et siis kartus kuninga ees ja reimal ka. Et siis jällegi see sama mõte, mida ma teile ütlesin varem, et inime peab, ta peab olema Jumala kartlik. Ta peab teadma, et keskel on temast kõrgemal, kes juhib tema elu. Et siis see kipa tuletab talle meelde. Et ta peab olema Jere Shamaim, Jere Malka, ta peab kartma Jumalat. Sünagoog on juudi kultuuri keskus ja juudi usu keskus.
siin Tallinna sünagoogis on ka, kuidas siis võiks öelda, element või rajatis, mida nimetatakse mikva. Mis asi on mikva? Mikva on rituaalne bassein, mida kasutakse hästi palju. See on väga oluline juudi pereelu jaoks ja siis abikaasete suhete jaoks. Sest nagu on teada, siis naistel on oma füsioloogilised perioodid ja siis juudi seaduse järgi nende perioodide keset need perioode on suhted naise ja mehe vahel keelatud. Ja selle perioodi lõpus peab juudi naine minema mikvasse, sukeldama selle rituaalse baseini selleks, et olla lubatud oma mehele. Et siis see on, sellel on ka oma vaimsel tasemel on sellel olemas väga selline tähtis tähtsus ja seletus, et kui abikaasad, kui naine on keelatud oma mehele, siis ta on rituaalselt keelatud. See on tegelikult kuulub selliste juudi seaduste hulka, millest me ei saa täpselt hästi aru, kust nad tuvad ja miks nende taha seisab, et me ise teame, et Jumal niimoodi käskis teha. Aga kõik, mis on seotud rituaalse mustusega, kui seda niimoodi saaks nimetada, siis kõik nad on seadused, on nendest on väga keeruline aru saada ja see on üks nendest. Aga mõte on selles, et kord kuus siis juudi naine peale oma tsüklid peab sukelda oma rituaalse baseini ja siis ta on lubatud oma mehele. Ja see on hästi oluline juudiseaduse seitsekohast, et isegi juudiseadus ütleb, et kui linnas pole sünagoogi, siis kõigepealt peaks juudi kogukond ehitama endale mikvad ja alles siis nad saavad hakata ehitama sünagoogi. Et see on hästi oluline element ja juudi rituaalse elu objekt. Samamoodi kasutakse mikvaad selleks, et kui ostetakse kööginõud või sööginõud, siis neid samamoodi sukeldakse sinna, pannakse sinna mikvase, et neid saaks kasutada. Sest selle nende kohta samamoodi uute köögi ja sööginõudade puhul kehtivad ka oma rituaalse lubaduse seadused. Ja selleks samamoodi kasutakse mikvaad siis. Teatud kogukonnades kasutavad ka juudi mehed seda igapäevaselt enne hommikupalvust. Aga vähemalt kord aastas kõik juudi mehed kasutavad seda enne Yom Kippuri, ehk siis enne leinutuspäeva, selleks saavutada rituaalset puhtust. Et see on hästi oluline, kuna leinutuspäev on üleüldse selline päev, millal saavutatakse puhtust Jumala ees, siis ka enne seda päeva minnakse mikvaase. Talmudi juures oli juba juttu sellest, et Talmud sisaldab endas rabide erinevaid arvamusi erinevate seaduse sätete kohta. Olen õppinud, et kunagi oli olemas rabi Hilleli ja rabi Shammai suured koolkonnad, et millised on judaismi põhisuunad tänapäeval? Te nimetasite küll Hilleli ja Shammai, kes olidki peamised koolkonnad Mishnah koostamise ajal või siis Mishnah tegelikult koostati peale seda ja tegelikult nende ütlused, Hilleli ja Shammai ütlused kuuluvad Mishnahde hulka. See on hästi palju Mishnahd, mida õpetasid kas Hilleli või Shammai koolkonnas. Tänapäeval on see kõik natuke muutunud. 2000 aastat tagasi, kui juudid elasid veel Iisraelimaal või siis ka Babylonis, siis olidki peamised koolkonnad, kes ma ütleksin, vaidlesid võib-olla omavahel heas mõttes, diskuteerisid omavahel, kuidas tõlgendada seadust.
Tänapäeval on meil olemas Shulchan Aruch, mis on juudi seaduse koodeks, mis võtab kõik need erinevad seisukohad kokku ja seletab meile, kuidas me peaksime käituma, mis on tänapäevane juudi seadus. Võttes kokku kõik need diskussioonid Talmudis, mis naas ja peale seda kõik need kommentaari, mis tuli tekkinud hiljem. Seega ka Shulchan Aruchis on olemas erinevad tõlgendused. Eelkõige sõltuvad sellest, kus erinevad juudi kogukonnad tekkisid või siis kus juudid elasid, on erinevad tõlgendused Sfaradimide ja Ashkenazide vahel. Esit juudid, kes elasid Euroopas, peamiselt siis Ida-Euroopas, ja need, kes elasid Hispaanias ja Portugalis, siis pärast kolisid Põhja-Afrikasse, Marokkosse, Tuniisi ja ka Araabia maadesse, siis neil on oma teatud kohtades on neil oma tõlgendust juudi seadusest. Ja siis need on võib-olla sellised peamised erinevused. Siis on olemas kogukonnad, mis tekisid Jeemenis ja neil on ka oma teatud kohtades on neil ka oma pärand tõlgendus juudi seadusest. Oma traditsioonid, oma kombed, peamised asjad, mis asja on Tvelin, mis asja on Toora, seal on kõik juudi kogukonnad ühte meeld. Aga teatud omapärad, näiteks paasapüha ajal, kas tohib riisi süüa või mitte, seal on omad erinevused. Näiteks Euroopas elavad juudid, kes elasid Euroopas, nad riisi ei söö, need, kes elasid Araabia maades, söövad. Ja meie siis Euroopa juudid sööme paasapüha ajal kartulid. Et seal on sellised erinevused, mis tulevad sellest, kust juudi kogukonnad elasid, asusid ja millised olid kohalikud tingimused. Tänapäeval on ka olemas erinevused selles, kuidas palvetus on üles ehitud. Palvus on üles ehitatud. On olemas Ashkenazi litaimid, need juudid, kes elasid peamiselt siis Leedus, Ukrainas, Valgevenes. Need on siis teatud asju tõlgenud oma pärasel kujul ja siis ka nussah või siis palvuse ülesehitus on ka neil omapärane. Siis on olemas hasiidid, kes peamiselt elasid Venemaal ja siis Lõuna-Ukrainas ja nii edasi. Neil on oma tõlgendus ja oma natuke oma pärane palvetuse struktuur, mis tuleb Kabala mõjust. Siis on olemas kas Sfaradim, kes on samamoodi nende nussah, siis nende palvetusviis on mõetud Kabalast hästi palju. Et siis ka sellised omapärad. Ja siis tänapäeval ma juba nimetasin hästi palju erinevaid. On olemas peamise siis Ashkenazim, need, kes tulid Euroopast. Sfaradim, kes tulid Araabia maadest. Teimanim, kes tulid Jeemenist. Ja siis Ashkenazide sees on ka olemas Litaim, kes tulid peamiselt Leedust, ja Hasidid, kes tulid Lõuna-Ukrainast ja Venemalt. Neil on siis igal ühel on oma nussah, oma siis unikaalse traditsioonide kombed, aga ma tahan rõhutada, et kuigi need erinevad mitte koolkondi, aga erinevaid traditsioone on tekinud hästi palju läbi aegade, siis peamised juudi usu põhimõtted, mis asi on Toora, mis asi on Tvilin, mis asi on Kashrut, need on kõik samad. Ja see, need erinevused ja need ühesugused põhimõtted on see, mis rikastab tegelikult juudi elu tänapäeval. Aitäh, Ilja Šmargun, neile küsimustele täna vastamast. Tänan.